अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तकबीर, नारे तकबीर। हजरत मोहम्मद मुस्तफा, हजरत मोहम्मद मुस्तफा, हजरत खलीफतुल मसीह खामद, हजरत खलीफतुल मसीह खामद। इस्लाम अहमदियत, कादियान दारुल उलूम, इस्लाम अहमदियत, गुलाम अहमद की, गुलाम अहमद की। नारे तकबीर। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आज अल्लाह ताला के फजल से जलसा सालाना कादियान अपने इख्तिताम को पहुँच रहा है। Kadiyan'ın Celsa Salahanası son yıllık toplantı sona ermek üzeredir. Yıl boyunca insanlar Celsa'yı beklerler ve onun için hazırlıklılarda bulunurlar. Ve daha sonra bir sene sonra Celsa zamanı gelir. Ve 3 gün hemen gelip geçer. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla Yüce Rabbimiz bizim ruhani yani manevi ilerlememiz için birçok feyizlerde bulunmuştur. Bunlardan bir tanesi de Celsa Salanadır. Bu celsa dünyada eşi bulunmayan bir celsadır, bir toplantıdır. Burada bir dünyalık bir insanın, siyasetçinin boş sözlerini dinlemek üzere burada toplanmazlar insanlar. Aksine tam Allah ve Resul'ün sözlerini, manevi sözleri dinlemek için burada duyarlar. Allah-u Teala'nın mecliste bulunan sözleri dinlemek için burada toplanırlar ki Allah sevgisi daha da çoğalsın ve daha da Yüce Rablerine yaklaşmış olsunlar. Kur'an-ı Kerim'in talimatını anlamak için ve öğrenmek için burada toplanırlar ki kendi hayatlarında bu güzel talimatı uygulamaya koyabilsinler daha iyi bir şekilde. Hz. Muhammed Mustafa Hatemul Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem'in temiz hayatı
ki Hazreti Ayşe anamız radıyallahu anha ne güzel demiştir bu hayat hakkında. Kana hulukuhu al Kur'anu. सुनने आपके तज़किरे सुनने और अपनी ज़िंदगियों में इस पाक उसवे को जारी करने की Resulullah'ın कोशिश करने के लिए जमा tezkirelerini duymak ताकि अपनी दुनिया ve onun örneklerini hayatımızda uygulamaya koymak için biz burada toplanıyoruz ki dünyamızı ve ahiretimizi süsleyelim. Biz bu celsalarda zamanın imamı Mesih ve Mehdi ve Allah-u Teala'nın sevgilisi ve gönderdiği हाजा रजुलुम युहिब्बु रसूलल्लाह ki Allah-u Teala onun hakkında onunla konuşurken dedi ki haza raculun yuhibbu Resulallah. Bu öyle bir erkektir ki Resulullah'ı sever. Resulullah'ı seven birisidir demiştir Allah-u Teala. Allah-u Teala onun Resulullah'ı seven birisinin sözlerini dinlemek için toplanıyoruz. खुदा ताला की खातिर प्यार करता हूँ Allah-u Teala onu kendi sevgilisi haline getirdi. Çünkü o Allah-u Teala'nın sevgilisini Allah-u Teala'nın rızası uğruna seviyordu. Resulullah için Allah-u Teala yeryüzünü, kainatı yaratmıştı. Onun için böyle birisiyle birleşmek, onun sözlerini dinlemek ki bu fesada uğramış olan da bu zamanda ıslah ederek kendimizi hem dünyamızı hem de ahiretimizi süsleyelim. Bu öyle bir alışveriştir ki bunda hep kar vardır. Bizim bu toplantılarımızın gayesi şudur ki और इस मकसद के हसूल के लिए सारा साल इंतज़ार है बस क्या ही खुशकिस्मत हैं ve bu gaye için bütün sene biz bekliyoruz. जो इस दुनियादारी के दौर में O zaman ne mutlu aramızdan öyle insanlara ki bu maddiyat और आज dünyasında bu iyi bir gaye için burada toplanırlar. Ve bugünlerde सानिया के लिए Mesih ve Mehdi'nin kasabasında, köyünde toplanmışlardır. शामिलीन जलसा Allah-u Teala onu bu zamanın ıslahı için göndermiştir. Umarım bütün toplantıya katılanlar bu sözleri, bu gayeleri gözlerinin önünde bulundurarak celsanın 3 gününü geçirmişlerdir. झोलियां भर भर कर साथ ले जाने की तौफीक अता फरमाए Yüce Allah पाकिस्तान के अहमदियों bu celsanın bereketlerini tam olarak evlerinize götürmenizi size nasip etsin. Pakistanlı Ahmediler bu celsayı beklerler çünkü yakın olduklarından dolayı ve bugünlerde her iki ülkenin ilişkileri daha iyidir. Onun için तादाद फिर भी महदूद है celsaya katılma fırsatını buluyorlar. Çoklukla sayıları tabi yine sınırlı oluyor. Fakat sırayla her sene gitmek neticesinde तो तशनीकी का az da olsa o eksiklikleri giderilmiş olur. अहमदियों को पाकिस्तान में जलसा बस मैं ये भी उम्मीद Pakistanlı Ahmedilerin Pakistan'da celsa yapmamaları neticesinde duydukları eksiklik böylece biraz olsun giderilmiş olur. Umarım ki bu eksikliklerin giderilmesi için Pakistanlı Ahmediler özellikle गुजारे होंगे और बहुत दुआएं की होंगी अल्लाह ताला इन महरूमों की दुआओं को कबूल kendi bu günlerini dualar vasıtasıyla geçirmiş olacaklar ve çok dua etmiş olacaklar. Allah-u Teala bu mahrumların dualarını kabul buyursun. की शामिलीन की दुआएं भी Aynı şekilde genellikle बस diğer katılanların dualarını Allah-u Teala kabul buyursun. और जो पाक तब्दीलियां Katılanlar burada her ne duydularsa, dinledilerse ve güzel değişiklikler hissettilerse kendi hayatlarında onları hayatlarının birer parçası haline getirenler olsunlar inşallah. Bu gelip geçici değişiklikler bizim hayatımızın parçası olmadıkça मौरद नहीं बन सकते बस biz Allah-u Teala'nın lütuflarını elde edemeyiz. हमें बहरहाल उसे निभाने की कोशिश करनी चाहिए Allah-u Teala bize bir sorumluluk taşıtmıştır. Mutlaka onu yerine getirmeye çalışmalıyız. इसलिए बचने की कोशिश नहीं करनी Bugün dünyada bulunan bu fesatlar neticesinde खुद संभाल सकें biz
बल्कि korunmaya çalışmalıyız. Yalnız dünya ve ahiretimizi süslemek için değil. Aksine dünyaya yol göstermek ve onları yaramazlıktan korumak bizim görevimizdir ve bunun için de çaba sarf etmeliyiz. और खुदा ताला के हुजूर हकीकी रंग में झुकने वाला बनाने की जिम्मेदारी अहमदियों की है। Bu sorumluluk Ahmedilerin sorumluluğudur. Biz biat ederek, imamın eli üzerinde biat ederek söz verdik ki biz insanların iyiliği için daima çaba sarf edeceğiz ve insan oğlunun हमेशा कोशां रहेंगे। bundan daha fazla iyilik hangi şeyde olabilir? Ki biz onları Allah-u Teala'nın önünde eğilenlerden kılalım ki onlar berbat olmaktan, mahvolmaktan kurtulsunlar. Eğer iddiamız bu ise, ya iddiamız biz zamanın imamını bularak onu biatine girerek gerçek İslamiyet'i bulduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği हकीकी इस्लाम को पा लिया है। getirdiği İslamiyet'i bulduk diye iddia ediyorsak ve ona amellerden olduğumuzu iddia ediyorsak, हकीकत को समझने वाले Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim olarak indirdiği İslamiyet'e göre hareket iddiasında isek, o zaman bütün işlerimizde ve sözlerimizde takva olmalı. Her işimizi ve sözümüzü Allah-u Teala'nın rızasına tabi tutmalıyız. Allah-u Teala'nın korkusunu mutlaka kalplerimizde yaratmalıyız. अल्लाह ताला का खौफ और उसकी खशियत दिल में पैदा Kendi bencilliklerimizi insanlığın hayır için feda etmeliyiz. Bugün yalnız Ahmedidir takvanın gerçek ruhunu anlayan. आज ही है Çünkü bize कि हकीकी रूह bu zamanda güzel yol gösteren हकीकी रहनुमा birisini biz bulduk ki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de وَاَخَرِينَ لَمَّا يَلْحَقُ بِهِمْ olarak müjdesini bize vermişti. Biz आखिरीन मिनहुम लम्मा şanslı insanlarız फरमाई थी। ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdiği gaybi habere göre gelecek olan Mehdi ve Mesih'i Hazreti Mesih'e Hazreti Resulullah'ın selamını ilettik. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का Kısacası takva dünyada yoktur. Onu tekrar yerleştirmek dünyada bu cemaatimizin görevidir. Eğer biz hayatımızda temiz değişiklikler yaratarak bunun için çaba sarf etmezsek, bizim iddialarımız ve bizim celsalarımız ve celsaya katılanlara katılma arzusu faydasızdır, boştur. Biz ne kadar şanslıyız. बेफायदा हैं। Allah-u Teala bizim için हम अहमदी Hablullah'ın bütün malzemelerini ये अल्लाह ताला ने bize elimize vermiştir. हबलुल्लाह के तमाम Allah Resulullah gibi en yüce peygamber bize bahsetmiştir. O bizim için bir en güzel örnektir. वसल्लम जैसा अजीम नबी का Onun hakkında Allah-u Teala لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَ buyurmuştur. अल्लाह ताला ने फरमाया Şüphesiz Allah-u Teala'nın Resulü'nde sizin için en iyi örnek vardır demiştir. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle ilan etmiştir. فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللّٰهِ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Bana tabi olun, Allah-u Teala sizi sevecek. के फत्तबिऊनी Bu diyerek söz vermiştir ki Allah-u Teala'nın ताला तुमसे ipi Resul'dur. Muhammed Mustafa onun örneğine bağlı kalarak ve onu severek रसूल सल्लल्लाहु अलैहि siz Allah-u Teala'ya ulaşabilirsiniz. वसल्लम पे चलकर Onun için bu Hatemül Enbiya ile gerçek ona karşı gerçek sevgi göstermek Allah-u Teala'nın ipine sarılmak demektir. Sonra Hablullah Allah-u Teala'nın ipi Kur'an'dır ki son şeriat kitabıdır. Son din kitabıdır. Tamdır bu. Mükemmeldir bu ve Resulullah'a indirilmiştir. Bunda kul hakkı ve Allah hakkının detayları beyan edilmiştir. हुकूकुल्लाह Ki onları yerine getirmekle insan Allah-u Teala'ya yaklaşır. Allah-u Teala'ya ulaşabilir. Bir rivayet vardır. Bir hadis vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu Allah-u Teala'nın kitabı yani Kur'an-ı Kerim bir iptir. फरमाया Bunun bir की किताब kenarı göklerdedir ve bir kenarı सी है, bir एक सिरा आसमानों पर है sonu yeryüzündedir. Ucu. Bir ucu gökte bir ucu da yerdedir. अल्लाह ताला का ये भी बहुत बड़ा एहसान है कि इस हबलुल्लाह के तीसरे हिस्से को भी हमें Hatemul Hulefa'nın Mesih ve Mehdi olarak gelmesi da bunun bir ucudur.
Kısacası Kur'an, nebüvvet ve hilafet Allah-u Teala'nın ipini tamamlarlar. Ve daha sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra kendisi vasıtasıyla hilafet nizamını yürürlüğe koymak ki o Resulullah'ın yolundadır. खिलाफत के निज़ाम को जारी फरमा Bugün yalnız Ahmediler buna inanıyorlar. Ahmediler dışında bütün Müslümanlar इस वक्त अहमदियों के ümmet sözü ile sözlendirilmelerine rağmen buna inanmıyorlar. Bunlardan mahrumdurlar. के इस तीसरे हिस्से को Fakat biz yalnız bu kadarla mutlu olamayız. Diğerler mahrumdur लेकिन हम ve biz bu ipi yakaladık. के दूसरे महरूम Bu ipi और हम yakalamanın en güzel yolu yahut onun güzel hakkını veren olmak için biz dahi अदा करने yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara bu hablullah, Allah-u Teala'nın ipiyle bağlamaya çalışmamız lazım onları. Ve mutlaka yapacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i sevdiğimizi iddia etmemiz faydasız olacak, boş olacak. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e isnat olunan her kişiyi kendi tam hizmetçisine getirmeyemezsek वाले हर शख्स ve onun için çaba sarf etmezsek, गुलाम सादिक से Allah-u Teala bu zata bu görev vermiştir ki bütün fırkaları yok ederek bir tek ümmeti tekrar hazırla. कि तमाम Resulullah'ın hazırladığı ümmeti tekrar hazırla. उम्मत का क़याम करो Onun rengini ilk Müslümanlarda görüyoruz. कायम फरमाई थी Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Yüce Allah ilham indirmişti. Bütün Müslümanları, yeryüzünde bulunan Müslümanları topla. Allah dinin vahidin, bir tek din üzerinde. Onun için bir tek din üzerinde toplama görevi bugün Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inananların görevidir. Ki her çeşit मसीह मऊद tefrikeyi, के मान fırkayı yaratma sona ersin. Muhammed'in şanı ve Muhammed'in nuru yeni bir şanla bütün dünyaya üstün çıksın. और नूर मोहम्मदी एक नई Pakistanlı Ahmediler ülkede var olan yasalara göre eğer Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın और सख्तियों की mesajını iletemezlerse dualar vasıtasıyla जा नहीं सकते तो दुआओं से अपनी सजदा गाहों को तर करके bu görev yapsınlar. महरूमों और प्यासों Hem bu insanların hayatını süslemeye çalışsınlar ve Allah-u Teala da ya dilensinler bunu ki bunlarda ıslah bulsun. Her Ahmedi'nin duaları topluca olarak Allah-u Teala'ya ulaşırsa जब हर अहमदी inşallah Teala इज्तिमाई bu kalpleri sert olanların kalpleri dahi yumuşayacaktır bir gün inşallah. इन सख्त दिलों के दिल भी एक दिन नरम होंगे रूहानी नाबिनाओं की आंखों में भी रोशनी आएगी Ruhani yani manevi körlerin gözleri dahi nurlanacak. तो समझने की जरूरत Kısacası sorumluluğumuzu bilmeliyiz. Anlamalıyız ve yalnız burada bu kadarla yetinmemeliyiz. रहमतुल आलमीन Rahmetullahil alemin ve insanlar için bir ihsan edici पहचान करवाने olarak gelen Muhammed Mustafa bütün dünyaya Allah-u Teala tek Allah-u Teala'yı tanıtmak için gelmişti dünya insanlarına. Ki dünya insanları savaşlardan kurtulsunlar ve hem dünyalarını hem de akıbetlerini süsleyebilsinler, ahiretlerini क़याम हो ve dünyada kardeşlik kurulsun को आगे चलाने के लिए ve aynı misyonu ilerletmek için bu zamanda Yüce Allah Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir. Gayelerinden bir tanesi de budur. Bugünlerde biz görüyoruz ki गैर मुस्लिम ister Müslüman olsun ister gayrimüslim her biri और फसाद का शिकार है bir arbedenin içindedir. Fesada uğramıştır. Allah-u Teala'nın hakkı yenmektedir. इंसाफ Kul hakkı dahi verilmemektedir.
insaf ve adalet adı altında her yerde onun rencide edildiğini görüyoruz. नजर नहीं आता। Adaleti ve insafı hiçbir yerde göremiyoruz. Dünyanın hırsları çok fazla çoğalmıştır. Başkasının parasını, हिर्स और ललचाई हुई नजरों से देखा जाता है। parasına hırs ve açgözlülükle ona bakarlar. हिर्स अपनी तमाम हदों को फलांग रही है और इसमें हुकूमतें भी शामिल हैं। Hem insanlar hem de hükümetler buna ortaktır. Bugün yeryüzünde her yerde fesat bu sebeptendir. नतीजा है ये फसाद। Ve bunun neticesidir bu fesatlar. Onun için biz hem Müslümanlara hidayet vermeliyiz, yol göstermeliyiz. एक दूसरे की गर्दनें Onlar birbirlerinin boyununu keserler. Arap ülkelerinde को भी değişik fırkalara ayrılarak, और हुकूमत Araplarda değişik fırkalara ayrılmak ve hükümeti ele geçirmek ve hakları yok saymak, bütün fesatlar bu sebepten dolayıdır. जगह भी हमें Ve dünyada diğer yerlerde dahi हुकूक की पामाल açgözlülük, insanların hakkını vermemek, bütün fesadın temelini oluşturmaktadır. उम्मीदगाह है। Bu durumda bir ümit yeri vardır. यकसा हुकूक की जमानत Hem Müslümanlar için hem de gayrimüslimlere eşit olarak की जमानत देती garanti verir. Toplumda barış kurulacağı konusunda kardeşlik ve आज इसी तरह kardeşlik yaratmak तमाम बातों का क़याम की ज़ामन है। istemektedir. इस तरह आज से 1400 साल पहले थे। Bir garantidir. Bundan 1400 sene önce olduğu gibi bugün dahi bir बर्रे वल बहर के garantidir. Bundan 1400 sene önce zaharal fesadu fil berre vel bahar durumunu kardeşlikle, sevgi ile kardeşlik yaratarak हुकूकुल इबाद के dünya insanlarına कायम करने वाला kul hakkını en güzel örnekleri ileri sürdüler. Hakkını veren, toplumun barışı için zulmü sona erdiren, hayvanlara benzeyen insanları हाई नमूने कायम onların barbarlıkların en iyi örneklerin ileri sürenlere mukabil kendi talimatına uyanlara आला नमूने Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güzel örnekler göstermelerini sağladı. साल नमूने बनकर Ki kıyamete kadar bunlar insan uğruna, Allah-u Teala'nın देते रहेंगे। uğruna onlara sabır öğretmektedirler insanlara. अमन के लिए Barış için क्या कोशिशें की, ne çabalarda bulunmadı. इससे भरी पड़ी है। İslam tarihi bununla doludur. Mesela हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiği zaman किस्म के तबकों orada değişik tabakalar, değişik dinler ve मुआहदा हुआ। oradaki taifeler arasında bir anlaşma yapıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hükümetin önderi olarak kabul edildi. एक रखने के लिए Bütün fırkaları उनके क़याम के bir arada tutmak için, toplumda barış yaratmak için, ilerlemek için, करने के लिए zulümü yok etmek için, insafı yerleştirmek için bir anlaşma yaptı. वहाँ क्योंकि यहूदियों की तादाद ज़्यादा थी, Orada Yahudiler çoğunluktaydılar. Yahudilerle dahi bir sözleşme yapıldı. O da şöyleydi. यहूद को Yahudilere के साथ Müslümanlar ile रहना होगा। birlikte onlar kalacaklar. Müslümanlar ve Yahudiler kendi dinlerine bağlı kalacaklar. मुसलमान दोनों Yahudiler ve Müslümanlar birbirlerine के साथ सुलह और नसीहत पर आमिल रहेंगे barış gösterecekler. और सुलह और नसीहत में किसी किस्म की Ve barış ve nasihat arasında आने देंगे। hiçbir engel oluşmasına izin vermeyecekler. Sonra ortaklarda birisinin hakkını yemeyecekler. Her bir taifenin mazlumuna yardımcı olacaklar. Her मानित करता रहेगा kişi kendi komşusunun hakkını verecek. अगर किसी नौ की मनफियत होगी तो मुसलमानों की Barış durumunda शुरकाए करारदाद भी इससे नफा उठाने वाले होंगे। बस herkes bundan istifade edecek. Müslümanlar gibi Yahudiler dahi.
जो माशरे के अमन की demek ki toplumu हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम toplumda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatında biz görüyoruz nasıl emniyeti yerleştirmeye çalıştı. Sonra Necran'daki Hristiyanlara bir söz verdi. जिसकी चंद पहलू ये हैं Onun bazı örnek yönleri buydu. Mesela bu ki onların düşmanları अपने घुड़सवार पैदल मुसल्ला और जोर आवर मुसलमानों से करूंगा onların düşmanlarına karşı bunları koruyacağım. उनकी हिफाजत करूंगा Ee, फिर फरमाते हैं sonra diyor ki onların खाने kiliseleri, ibadet yerleri ve misafirhaneleri ister dağlarda olsun ister açık meydanlarda yahut mağaralarda olsun, karanlık mağaralarında yahut vadilerde yahut çölde olsunlar, hepsini ben koruyacağım. फरमाया इन मुआहिदीन और इनके हम मशरब ग्रोह के अकायद और रसूम Onların gelenekleri ve dinlerini koruyacağım. Bu benim görevimdir. की और बहरी शर्क व Bunlar में क्यों ना हो karada olsun, denizde olsun, का हर फर्द benimle birlikte her Müslüman olan bu sözleşmeye bağlıdır. शामिल होने से भी Benim halkıma girmeleri neticesinde dahi ben onları koruyorum. उनका मुहाफिज हूँ और मेरे साथ Ve benimle birlikte benim arkadaşlarım dahi bu sorumluluğu taşımaktadırlar. पर सीना से पर İslamiyet'i koruyorlar bunlar. उनका ताकुब करे Hiçbir musibet onlara gelirse biz onlara yaklaşmasına izin vermeyeceğiz. कि हम अपनी जंगी मुहिमों में उन्हें Savaşlarımızda onların isteği olmadan biz onları ortak etmeyeceğiz zorla. Onların papazları, rahipleri ve yolcuları उन्हें माजूल नहीं करूंगा işlerinden atılmayacaklar. फरमाया कि इनकी इबादत गाहों में Onların ibadet yerlerine dahi ben karışmayacağım. फिर एक ये है शर्त कि ना उन्हें मेहमान सराय के तौर पर इस्तेमाल करूं Misafirhaneler gibi dahi kullanmayacağım. जहाद और मजहब Onların ulemaları, din bilginleri ister dağlarda olsun ister sahalarda hiçbir vergi alınmayacak onlardan. Zimmi Müslümana karşı savaşı yapmasın. Onlar जो अपनी अमान का इवज अदा करते biz onlara emniyet verdik ve onlar onun vergisini ödüyorlar. हैं और खानका Eğer onlar ibadet yerlerini मरम्मत करना चाहें ve binalarını tamir etmek isterlerse ve Müslümanlardan yardım isterlerse खयानत करना ही mutlaka onlara yardım etmeliyiz. कर्ज और एहसान न Bu onlara bir minnet olmayacak. तकवीत होगी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir minnet olarak onlara bu söz vermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem örneği budur. Barışı yerleştirmek için, eman vermek için, sevgi yaratmak için Resulullah böyle çaba sarf etmiştir. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneği और इंसानी कदरों के कायम करने के लिए ये हमें नजर आता है insanlık değerlerini yerleştirmek için ve मुसलमान उम्मा में से barışı yerleştirmek için böyle çaba göstermiştir. Müslümanlarda da bunu görüyor muyuz? Resulullah'ı sevdiklerini iddia ediyorlar. गैर मजहब वालों के जानो माल Fakat örnek budur ki जमानत दी जाए burada Resulullah yabancılara garanti veriyorlar. तो लहदा रहा Ve bugünkü Müslümanlarda değil gayrimüslimler, Müslümanların canları dahi korunmuş değildir. जैसा कि मैंने कहा Söylediğim gibi मुसलमान मुल्कों Müslüman ülkelerde की हवस ने kişisel haves ve fırkalar bu Müslümanları kör etmiştir. और एक दूसरे के बेदरेक कत्ल Birbirlerini öldürürler hiç korkmadan. करने वाले तो उस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inanıyorlar अपने एक मानने वाले को ki o सर्जनिश इस बात पर की थी birisini azarlamıştı. Sen niye kelime-i şehadeti getiren birisini öldürdün? कि उसने खौफ O da जिस शख्स को कत्ल किया था उसने खौफ korkudan kelime-i şehadeti okuduydu deyince Resulullah dedi ki sen onun kalbini yarıp da görmüş müydün? कि खौफ से पड़ा Ki korkudan mı okudu yahut tam içten mi okudu? Fakat bugün bu ulemalar और जो लीडर बने फिर ve sözde lider olanlar एक तबका bir tabaka आलमुल गैब alemul gayb olduklarını iddia ederler. कि हम जानते Biz biliyoruz हैं कि अहमदी कल Ahmediler दिल से kelime-i şehadeti içten getirmezler. Onun için onlara yapılabilen zulümü yapalım. फिर नामूस Sonra Resulullah'ın
जिस मजहब वाले को चाहें sevgisi, saygısı uğruna kimi isterlerse asmaya hazırdırlar. जो इंसानियत Allah-u Teala bunlara ceza versin. Onlar insanlık değerlerini yok ediyorlar. अमन की जमानत देने वाले Emniyet için garanti verenlerin बाजार गर्म ismi altında bunlar zulüm ediyorlar. खुदा की बेआवाज़ Allah-u Teala'nın sessiz cezasından gelen cezadan korkmalıdırlar. इंतहा की वजह से O da zulüm sona erince, नहीं छोड़ती। ceza gelince inince मुसलमान ममालिक hiçbir şey baki bırakmaz. Müslümanlar ülkelerde de biz şimdi hangi fırka वो तो hükümette ise diğer fırkayı sıkıntıya sokmak için bu gibi hareketlerde bulunurlar. लेकिन Ancak Hindistan जो सेकुलर मुल्क होने का दावा कर seküler, laik olduğunu iddia eder. Orada dahi जहाँ और इसमें इस मुल्क में हिंदुओं की orada Hindular çoğunluktadırlar. Orada dahi Müslümanlar aynı kötü işler yapmaya başladılar ve hükümetten talep ediliyor ki Ahmedilerin celsalarına अहमदियों को engel koyun. Bunları Kur'an'ı gösteriyorlar. Bunu da kapatın. Birçok yerde bu gibi taleplerde bulundu. Ahmedilerin televizyonu kanalı kapatın. इंसानियत Ahmedilerin İslamiyet için yaptıkları hizmetlere engel oluşturun. Bir tek Allah-u Teala'nın ibadetine engel olun. Bunların naralarını और नारों से अहमदियत कुछ नहीं बिगड़ सकती। Ahmedi cemaati zarar görmeyecek ve hükümetleri yardım için çağırmakla Ahmediye cemaatinin ilerlemesi durmaz. अहमदी खुदा Allah-u Teala bir tek Allah-u Teala'nın ibadetinden vazgeçemezler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rahmetullahi aleminin örneğine bağlı kalmaktan da Ahmediler duramazlar. कई ऐसे Birçok cabir ve zalim, Firavun'a benzeyen insanlar ve hükümetler geldiler और दुनिया से हसरत ve hasret ile bu dünyadan ayrıldılar. बल्कि ऐसे लोग Öyle insanlar अंजाम के kötü sonuçlarının sonunu görerek bu dünyadan ayrıldılar. Ama Ahmedi cemaati Allah-u Teala'nın lütfuyla ilerliyor yükseklere doğru, menziline doğru ve devam edecek böyle ilerlemeye inşallah Teala. Tamam. और यही अहमदियत का Ahmediye cemaatine bu mukadder kılınmıştır. लेकिन Ses şimdi Kadiyana ulaştı. लेकिन Ancak Hindistan'ın insafı seven insanlara söylüyorum. Politikadan dolayı अगर किसी भी मजहब hangi din olursa olsun eğer şiddete ये मुल्क में izin verirlerse sizin ülkenizde dahi भी सेकुलर होने के दावे layık olmanız iddiası sona erecek ve orada da बदमनी barış yok olacak के अलावा ve ahlak bozulacak. Onun için अपने अरबाब हल kendi yöneticilerine söyleyiniz. Eğer ülkenin ilerlemesini istiyorsanız ve barışı istiyorsanız her çeşit şiddete karşı çıkın. अब मैं फिर Şimdi ben tekrar İslamiyet'in talimatına geri gelerek ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem का अजीम उसवा Resulullah'ın en yüce örneğini ileri sürerek Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın bazı referanslarını okuyacağım. Şöyle diyor. Hac suresi 17. cüzde Allah-u Teala der ki وَلَوْلَا دَفْءُ اللّٰهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَصَلَوَاتٌ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرُ فِيهَا اسْمُ اللّٰهِ كَثِيرًا. Yani eğer Allah-u Teala'nın adeti olmasaydı ki bazı insanları diğer insanlar vasıtasıyla savunmasaydı zulüm o kadar fazla olurdu ki ibadet yerleri ve kiliseler ve Yahudilerin sinagogları ve Müslümanların camileri yok edilirdi. जहाँ कसरत से जिक्र Ki Allah-u Teala'nın zikri çoklukla yapılan camiler dahi yıktırılırdı. Allah-u Teala diyor ki bütün ibadet yerlerini ben koruyorum ve İslamiyet'in görevidir
ki eğer mesela bir Hristiyan ülkesine üstün çıkarsa onların ibadet yerlerine asla उनके गिरजे मस्मार karışmasın ve onların kiliseleri yıktırılmasın. Resulullah'ın hadislerinden dahi aynısını biz görüyoruz. Hadislerden öğrendiğimiz kadarıyla bir किसी कौम के kumandan göreve gönderildiği zaman ona emir verilirdi ki Hristiyanların ve Yahudilerin ibadet yerlerini ve fakirlerin ibadet yerlerine karışmasın. किस कदर तासुब Bundan açılıyor ki Allah-u Teala asbiyete ne kadar karşıdır. Yahudilerin ibadet yerlerini, camileri koruduğu gibi korumaktadır. इस खुदा ने जो İslamiyet'in temelini atan Allah istememiştir ki İslamiyet fena olsun. Düşmanların saldırıları neticesinde savunmaya izin vermiştir ve savunma gayesiyle karşı çıkmaya izin vermiştir. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जंग की Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 13 seneye kadar savaş yaptı. और वो Ama bir öz savunması gayesiyle 13 seneye kadar sıkıntı çekti. Müslümanlar erkek ve kadınlar şehit edildiler. Sonunda Medine'ye geçti. Orada dahi zalimler peşlerini bırakmadılar ve böylece Allah-u Teala mazlumlara öz savunma için izin verdi ki yaramazlıklarından halk korunmuş olsun. परस्त कौम के लिए राह खुल जाए। Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir kimse için kötülük istemedi. तो रहम में मुजस्सम थे, Baştan başa merhamet idi. तो जब आपने पूरा Eğer हासिल कर लिया था और शौकत आपको मिल गया तो आप उन तमाम अइम्मतुल कुफ्र को başarıya ulaştığı zaman ve üstün çıktığı zaman bütün düşmanların liderlerini öldürebilirdi. से आपका पल्ला बिल्कुल पाक था, Ancak मगर बावजूद इसके genel आम के लिहाज से akıl ve और इंसाफ के लिहाज insaf bakımından hakkına sahibidik, onları astırsın. Fakat hepsini affetti Resulullah. Bugünlerde isyan edenler ve होते हैं, उन्हें कौन पनाह दे सकता है? isyan edenlere kim onları affedebilir? İngilizler Hindistan'da üstün çıktıkları zaman bütün isyancılar yok edildi ve onların bu cezaları बागी के लिए adalet idi. लेकिन ये आप ही Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hafsalasıydı ki o gün buyurdu ki gidin ben hepinizi affettim. Bundan apaçık anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insan oğlunu çok seviyordu. Öyle sevgi ki onun örneğini başka yerde görmemiz mümkün değil. Yine eğer denirse ki İslam diğerlere karşı sevgi göstermiyorsa denirse bundan daha fazla haksızlık ne olacak? Mümin muttakinin kalbinde yaramazlık olmaz. İnsan ne kadar takva olursa o derecede bir insanı eziyet vermek istemez. बस हमें इस बारे में Onun için zerre kadar bizim şüphemiz yoktur. वो मजहब है जो दुनिया में İslamiyet दामन है, dünyada barışı sağlamak isteyen bir dindir. बदअमनी के लिए Ve asla तालीम नहीं दी और ना ही यहाँ हजरत Resulullah ve onun halifeleri से और उसमें से उनके ज़माने örneklerinden anlaşılmıyor ki इस्लाम ने मजहब के तौर पर मजहबी के फैलाव के लिए हमले किए हों और बदअमनी onlar yaramazlık olsunlar. Hem Resulullah ve onun halifeleri. क्योंकि Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi जैसी बनी नौ इंसान की öyle bir sevgi başka hiçbir yerde görmemiz mümkün değil. Nasıl olabilir ki Resulullah'ın ve onun eshaplarının örneklerinden anlaşılsın ki onlar barışı yok etmiş olsunlar yahut insanlara eziyet vermeye kalkışmış olsunlar. Resulullah öyle bir peygamberdir ki onun ahlakı Kur'an'dır. Kur'an-ı Kerim der ki ya eyyühellezine amenu kunu kavvamina lillahi şuhada bil kiste ve la yecremennekum şen'anu kavmin Allah ta'dilu idlu huve akrabu littakva vettakullaha innallaha habirun bima ta'malun. Ey inananlar Allah için şahit olarak insaftan yana olun. Hiçbir kavmin düşmanlığı sizi
adaletsizliğe sürüklemesin. İnsaf edin ki takvadan yakının takvaya. İnsaf ve Allah'tan korkun çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Onun için eğer biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğine bağlı kalmaya iddia ediyorsak hiçbir milletin düşmanlığı bizi adaletten ayıramaz. Dünyanın hiçbir çabası bizi adaletten ayıramaz. Resulullah sevgiyi yaymak için en pis kötü düşmanlarını dahi affettiydi. Onlara ceza vermek tam adalet olurdu. Yine onları da affetti Resulullah. O zaman nasıl olabilir ki insaf yapmasın? Onun için kendisini seven ve kendisine tabi olan hiçbir gerçek mümin insafı yok sayamaz. Ve adaleti yok sayanların kalbinde takva yoktur. Söylediğim gibi Kur'an-ı Kerim son şeriat kitabıdır. Din kitabıdır. Her bakımdan tam ve mükemmel ve tamdır. Allah-u Teala bunun asla zayi olmasına izin vermeyecek. Onun için bu zamanda Allah-u Teala vaat edilen Mesih ve Mehdi'yi göndermiştir ki insanların kalbinde takva yaratılsın. Son mükemmel dini inananlara müjde verdi Allah-u Teala ki ahirin ilklerle birleşecekler ve biz şahidiz ki Allah-u Teala verdiği bu sözü tamamladı ve bugün Ahmedi cemaatine katılanlar vasıtasıyla tek ümmet olmanın manzaralarını görmekteyiz. İnsaf ve barışı sevenleri görüyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığının barış ve kardeşlik için ve en fazla tevhidi yerleştirmek için yaptığı çabaları görüyoruz ve bunu okuyoruz kitaplarında. Mesih Muhammed Aleyhisselam bir yerde diyor ki bizim usulümüz budur ki bütün insanlara sevgi gösterelim. Eğer birisi Hindu bir komşusunu görüyorsa ki orada ateş vardır ve bu kalkmıyorsa o ateşi söndürmek için ve yardım etmek için doğru söylüyorum ki o benden değil. Eğer bizim müritlerimizden birisi görüyorsa ki bir Hristiyanı birisi öldürüyor ve onu kurtarmak için yardım etmezse ben doğrusunu söylüyorum ki öyle birisi bizden değil. İslam bu kavimin kötü insanlardan sorumlu değil. Bazı insanlar bir rupi için çocukları öldürürler. Bencillikten dolayı olur ve özellikle bu cemaatimiz takva için bana gelmişlerdir. Benim için haydutların işini öğrenmezler benim için ve imanlarını zedelemek için bana gelmezler. Ben doğrusunu söylüyorum ki ben hiçbir kavme düşman değilim. Mümkün olduğu kadar onların inançlarını düzeltmek istiyorum ve eğer birisi söverse biz Allah-u Teala'ya şikayet ediyoruz, başka bir mahkemede değil. Ve buna rağmen insanları sevmek bizim görevimiz olmalıdır. Sonra cemaatine nasihat ederek bir yerde diyor ki ben cemaatime nasihat ediyorum. Düşmanların küfürlerini dinleyerek tahammül etsinler ve asla
küfürle karşılık vermesinler ki böylece bereket yok olur. Sabır ve tahammül göstersinler ve ahlak göstersinler. Unutmasınlar ki akılda ve coşkuda büyük arada düşmanlık vardır. İnsan coşkuya kapılınca aklını kaybeder. Ama her kim sabır ve tahammül gösterirse ona nur bahşedilir. Ve böylece onun kuvvetine yeni bir nur bahşedilir. Ve nurdan nur yaratılır. Coşku anında, öfke anında insanın zihni karanlık olur. Onun için karanlıktan karanlık doğar. İşte bu güzel talimattır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu her Ahmedi'den beklemiştir. Bu bizi o nuru elde eden yapacak. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Resulullah getirmişti bu nuru. Ve onu gerçek aşığı tekrar yeniletmiştir. Kendi cemaatidir bugün dünyanın emniyet ve barışının garantisi olan. Ama hepimiz kalplerimizi yoklamalıyız. Yalnız biat iddiasında bulunarak insanlara emniyeti verebilir miyiz? Barışı verebilir miyiz? Hayır. Onların sancısını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbinde bulunan sancıyı anlamalıyız. İnsanlar için nasıl sancı duyardı? İmam-ı Zaman onu bizim aramızda yaratmak istiyordu. Kalplerimizde sevgi ve insan değerlerinin sevgisini yaratmalıyız. Kalplerimizdeki kinleri en küçük seviyede dahi bitirerek sevgi pınarlarını akıtmalıyız ki dünya insanlarına soğuk su versinler içmek için. İnsanlara teselli versinler. Hem maddi hem manevi olarak onlara huzur versinler insanlara. Dünya insanlarını zulümden korumalıyız. İnsaf ve insafın şartlarını tamamlayarak Kur'an-ı Kerim ondan bahsetmiştir. Demin okuduğum ayette dahi vardır. Zulüm aleyhinde cihat etmeliyiz. Eğer bütün bu olursa o zaman biz Resulullah'ın gerçek aşıkları sayılabileceğiz. Resulullah'ın rahmetullahi aleminin hizmetçileri olacağız. Toplumda en küçük seviyeden tutarak ülke çapında zulmü yok etmek için ellerimizden geldiğince çaba sarf etmeliyiz. Burada toplantıya katılmamız faydalı olacak. Ama şart şu ki biz imanımızı ameli salih ile pekiştirelim. Fakat söylediğim gibi dualarımız vasıtasıyla secdelerimizi tutalım. Kalbimizde insanlara karşı bir sancı olsun ve insanlar için dua edelim. Allah-u Teala'nın hükümetini kuracağız. Çabalarımız bile Allah-u Teala'nın ayaklarına çekmeye çalışacağız. İnsanların kalplerinin yumuşaması için dua edeceğiz. Rahmetullahi aleminin bayrağının dalgalanması için dua edeceğiz ki insanlığın bekası bundadır. Dünyanın bekası bundadır. Varoluşu bundadır. Amın ve barış ve emniyet bunun vasıtasıyla olacak. Başka hiçbir çaba yoktur. Ki insanlara barış sağlayabilsin. Bugünlerde hükümetler derler ki biz barış için savaş ediyoruz. Biz insanlara zulümden korunmak için silah veriyorlar. Bunlar yalancıdırlar. Onların gözünde yalnız kişisel menfaatları olur. Diğer ülkelere giderek savaş yapmak yalnız bunun içindir ki diğer o ülkenin parasını ele geçirmek asıl gayedir. Barışı sağlamak değil. Bu güçlerini göstermektir ve diğer insanları küçük düşürmektir. Bu kişisel bencillikler vardır ki barış adına savaş açarlar.
और आज़ादी ज़मीर की मदद insanlığın hürriyeti adına diğer yerlerde merkez kurarlar, diğer ülkelerde. या कायम करने की कोशिश कर Çünkü bencillikler vardır. Allah'tan uzaktırlar bunlar. Onun için bunlar इसलिए insafa yaklaşamazlar. इंसाफ Bunların amellerinden biz bunu görüyoruz ve dünyada gördüğümüz budur. की दुनिया में हमें आजकल नजर आ रहा है। İnsaf adına insanlık yok edilmektedir. Ve bunun neticesinde और इसके नतीजे yepyeni teröristler ortaya çıkmaktadır. होते चले जा रहे हैं और दुनिया खौफनाक तबाही को आवाज देती चली जा रही है। Ey Mesih Muhammed'in hizmetçileri, bugün sizin görevinizdir. ये आज तुम्हारी जिम्मेदारी है अपने Kendi dualarınız vasıtasıyla dünyanın emniyetini ve barışını koyunuz ve bütün yeteneklerinizi kullanarak, को बुरुए कार लाते हुए अपनी तमाम bütün dikkatinizi bu yöne çevirerek çaba sarf ediniz. İmam-ı Zaman'ın bu köyünde इस बस्ती में ki siz orada toplandınız, şöyle bir söz vererek kalkınız ki, ayrılınız ki biz कि हम kendi karakterimizde bir değişiklik yaratacağız. Allah-u Teala ile böyle bir alaka kuracağız ki जिससे दुनिया में जलतर वो bütün dünyadan bencillik yok olsun bunun neticesinde ve insanlar Rablerini tanısınlar. खुदा को पहचानने वाली बन जाए। Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu önemli gaye için gönderilmişti. Ve bu önemli gayeyi elde etmek için हम मकसद है Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizden biat almıştır. Allah-u Teala bunu becerebilmemizi bize nasip etsin. Amin. Şimdi bundan sonra dua edeceğiz. Allah-u Teala sağlıkla evlerinizi geri götürsün. Yoldaki sıkıntılardan korusun. कि हर शर से महफूज रखे। Sadakalarla ve dualarla bu yolculuğunuza girin. Allah-u Teala hepinizi korusun. ताला आप सबको हाफिज और नासिर Kadyan'daki dervişler ve onun evlatlarını Pakistan'daki Ahmedileri dualarınızda unutmayınız. अपनी दुआओं में याद रखें। Bütün dünyadaki Ahmedilere dua ediniz. तमाम अहमदियों को दुआओं में याद रखें। Hiçbir şekilde sıkıntıya girmiş olan insanlara da dua ediniz. Allah-u Teala hepsine dua etsin. Sıkıntılı insanlar için dua ediniz. को अपनी दुआओं में İnsanlık için Allah-u Teala onlara doğru yolda yürümelerini nasip etsin. Şimdi hep birlikte dua edelim. अता फरमाए। अब दुआ कर लें।
आमीन।